Olá. Aí? Olá, aí? Ring í og tað manni yngdi ni. Fyrirgefðu, ég skil ekki hvað þú ert að segja. Nei, ég er með al galla. Ert með algalla? Al galla. Talgall. Talgalla? Já. Ójá. Það mör náð stórð ég eigi. Ég næ, já. Galdi erið með að skilja þig. Ég sleppi orðum. Já, já. Ég á mjög erfitt með að skilja það sem ætti að segja. Ég er bara því miður ég. Ha. Já. Nei. Ég ekki ama re og rir. Já. Le að ala í varpi. Spyr. Jæja. Hérna, já. Það nú, þetta er mjög athyglisvert að... Vildi heyra þig tala. Ara æða eða ni ma heyrðu við já, ég þakka þér bara kærlega fyrir spjallið því miður ég hef nákvæmlega ama þakka þér fyrir go takk fyrir rir til